Pasaltha Lianvunga le Sebawh endi ke Zarzoliana Ziaktu Lianvunga chu zolbuk thing noi fom rol ani atang rengin mihuai sentur shima lo piang ani ti asiat biklea an thla tu te Pasaltha the senpo ama azam te rani ti arun rang ngal pang mai achian tenen an thingki na achian ten an tlan chiat san vek po in ama nga chuan shein savam sumli zet alo tuktol to anu ngurji ki chuan ale kan huna engang takin nge apale apu dungaron thulang ti chu angai tu na lian berani afapa Lianvunga chu engamo chang chuan anina lo chong kai ten hena po awan pui ve zau thin reng ani sailo lal Lianvunga khwa parvatu yatanga tiaurala hankanta Lianvunga chu Sebawh khwa apema pabem lam deuh tungmo tak pangeng tak le sanghet tak mayania mikol le sakol laka ahoi sen le arorum na hi Sebawh khwa mi puiten azar anzo trandon so ani kei chekatupa thanma nga chu apalen tluk zetin achapova achian telaka wang thin lea Lianvunga ang boka fasha lalbela chu amniam le thin ani zan kha chu Sebawh nula mel tha thang liani anrima thanma nga chuan deuh so takin lalbela chu achom chaya lalbera ro chu mithale nuntluang ani wangin thanma nga chu achang le du lem lo Lianvunga chuan thang liani mit mei avena wangin athian pa lalbera thawang chu hau adu hle na in kil khata alo in sum shama Lianvunga chuan borok du omlo athlen lo nan ti in lalbela chu lenghon ar akhwan ma chuan zolbuk lam ahon puita daya zolbuk andon thlen hnu reilote a chuan thanma nga le athian te pahni thanruma le lalhre po anon hovea thanma nga chuan walu pa po zana chang hrelo lekin lalbel inta hota mo nang ang mong nuai mi le dai kilkarami te chuan kane point ek phadona mi thang le ni te ang kan khonla tlang chuak chu rinve po longmei ro ti in han tongkhum saka zolbuk loitan tlangwan ho chu anrideu haka Lianvunga chuan chutite taka athian pa an musit mai chu tor harti te em mai athisen chu alum ta pup mai thanmang pu ke chekaral sam koi to mel eng hi zaila chuan zolbuk atang hian ka the cheu kangche chuti taka boi chak ani ngai chuan keima nen hian I hanin beyang miang ti in athian pa thawang chu alo hawa thanma nga chuan churuang bol lo tur khopa zeilo nen hian swar khata tlaza ti taka thawang chu hauna hle maimo ingamani ngai chuan hanin bonila tina chang leta Lianvunga chuan thanmang mi a mang kani ngaye zakhama sapuin ase tuma sapui ka salum khan keipui ka sarazame tin tumbu e ang tuakin itong khuran ikhale meithai jing zang zon ang shrimin khoi nge big bota kha in buana chau lopo ka chongiang mai che tin avai bel dona se ke rap tamai apon vena hanin dom ren rona an han che tak mai chu zolbuk chuat phurada pha chu an ke chon an thai khok top maya Lianvunga chu aban bul invo ashol boka thanma nga chon ne I kholo ngai Lianvunga chuan thanma nga chu vanbor jogin choi vuwa chutale zolbuk kalkhang pui chimrup khopin athak ta mai ni kha thanma nga chuan plomo doi chuan vunga chawlo wal kalo chawchea zangai sham te atinu chuan Lianvunga chuan akai thota ni chutatang chuan Lianvunga tha hruinga zia chu akhonot chuan anlo hre chanta a tin thian thataka Lianvunga le
thanmanga chu anin siam zuya thanmanga nen chuan anram chuak dun fo tareng ani tongmir thalo deya nu koin an trul ema thafang avom lu ro to ang ti a chuan khoram marlam luang ram tlang dungkin pol loya chuan tumpang chal kiuri an ria akol an ti hle mai Sebawh kho Pasaltha chuan an ka thelo wangin Lianvunga hawa be an rela Lianvunga chuan thom dim thiam atul zia le pong basangam ngot lawa finrol chwa atul zia te athian te silun le a atuk chu ram chuak tur chuan anin bos saya zansom fainen luangram lama mun pakhat chu an pantawang wang mai chonhera luangram chu an luta an phur ngatin koite an pakhotal tal hloma ral pui phiara an lo phiar Pasaltha kam lawa thattu tumpang chal hnu chu an chui tangar ngar mai nitlak don suara atuk lama chuizui tan ti in an khek taria atuk zinga leilung aron lan chuan anin siam sok soka tumpang chal chuana khan lam nia an ria chu an panta a khan ber zona chuan Lianvunga atanga thanmanga le lalbela te pahni in mupharengin an kar chia tuibur hmuam da hun omvela chuan theleile sawa andar haka chuti rwal chuan Lianvunga te inral ringin an silai an mer nget sak boka tumpang chal ke chumbut mai akiler a bakloi thei tur chu aron chuak ta ro mai ala hlat deu wangin thom din takin an be hnai zela anai to khatle to tumpang chuan abom tu thomit chai chu no ken tumin a thlebuk buk maya achaldara tak mai chuan Lianvunga chon por tia fa thing be chan chuan akap dur maya tumpang chal chuan alu alo herlai tak alo ni bok nen Lianvunga chu aron phin ta thut maya achana bulatanga patling hlam nga dora chuan leng phein Lianvunga chuan atan thi der ahim berti shein athi der taringot mai tumpang chal kolin sosa chuan leya phiata Lianvunga chu chelo changlovin tumpang chal irfual doi noya chuan ar pui bit men diara tumpang chal chuan aki a pirkan antum thin takna a aki ber komlo ta wangin a hlo chama Lianvunga chu a chocolate top thina thovir map chu en ran ringot mai chuti ruala tumpang chil thi thakpui kan ang maya torsham chu ator chuaka atho ip fan ruala tumpang chalin so sa chuan a han chocolate de top thin boka tumpang chal chuan thini in angai ta anhuai zonglon chul mun chu apan san tange ge a Lianvunga chuan asilai mu athun sawa thin ur taka tlak bap chungin tumpang chal chu azuruta a phulorop hung khat atlo chana ave hnai zela patling hlam som or ave nu in ave hnai le zela patling hlam som or ave nu in athom sia in tumpang chal chuan alu aron tun ur tamai chu Lianvungan mangtangkain achaldama tak mai chuan akap ta dur maya tumpang chal chu leya a op rupa a khur chur tamai a keleng uya achat thlata a chuta tumpang tluk tlo ang veng vong chuan hlado an cham wanga tumpang chal a sang anti e katona sang sul ta mo anti wanga a thian te po an ron lang thuaya tumpang sa chu an chana a hringa hun chu hupur khopa thanhem ani wangin zan khat rep an rela Lianvunga seka kiseu chu an han bela achal tok ti hriat takin akibera po bakloi thei khopa moi ni sesa chu sangso puin an chana mai pui chepin an ur kluk mai sethau far chuan an mai pui al afarzit le pot thina sesarep chuan khon masa thlengdor an menga
thanmanga chuan Lianvunga chansina zota Lianvunga no panlaya Lianphunga khua parvatui Pasaltha ten sa an beidonin an silfen hlipa hren pereng ngot kaya sakol pui an beidante saliam hnung an zui ani ngat chuan saruak ngal ngata an ve thin thu te a hril char chara kham pata tanga thlangtlata Lianphunga khua zol sang khodai ngul le pho ni dante salama milu pasari ngot lokhai tu paite Pasaltha ngol to tak suak zapa wa chansin te a hril hloma tin Pasaltha thang chhuwa turten anril ru tizam tur le kar ola lotla zep ve fo ram huait le thla ai te laka tran phe mai a phan zia lam chenin a hrila chumi zan chuan lalbela chu a irfiak ak renga Lianvunga ngai a thalo hlea an sesa orim hui chum po chuan sapui zia rang hialin amitha ngai thalo fashanin chinzai an rela Lianvunga ro chu thinthi in amume lo khuwar don ruaya tlem an ching seka chuta chuan mangmak takamanga amanga chuan lalbel chuan ring ru thlep nup le ril wai nuang hian an se sarep chu phurin hnunga dola mela chu dang bui mai an sarep te chu lalbela thik khon chuan achar khon ui mai boka thanmanga muhil chu aron te chuak thut maya Lianvunga po amumang ramat tanga ron harin athu chuak lol boka an ria buk sarep na pia sakai phezau chu Lianvunga chuan amuhan zawa ro mal atla fop renga lalbela dan an mu chuan ngai athalo viwa apang an hande chuan alo savur mai boka Lianvunga chuan momang thalo tak chu ngai to chungin tuithal turina kala atui choi kire lam chuan leilung polang chiang to hle bil kung chaka sapui rol tak saral anti ang maya lian chu han muwa lalbela laka ahlau thong ru tak zetani ma se in seru in enge ni na ve mangchiale sapui hlau renga kalo khur ngai ni thang chuanan saser ka kap kim to a Pasaltha lunglian mi mangle ral thata chon ton kani ve khamo tin atlak baba ma se aril ru chungril chu launa in atham areng thawa buka thlen chuan an sarep phurnan bomrang tur an hlaya lalbelamu ero aron zile wan thina bom ni an ta zo in a bom thumna tur nang chuan adai lo dewa wangin mausatin Lianvunga le thanmanga chuan kala an rosat an ron kir chuan vanlai buk zol on boy le an sarep dar noi kara sapui hniak phervung mai le an thian pa lalbela the sen bazui chu an mutamai thanmanga chu nim rui maya Lianvunga ero chuan hachanga thial mevin aroput chu mei wap leng chum khopin akewa lalbel milong hak sham ro o Pasaltha van noi thang sang le hniak zui thin hian inu karon zo ti in asilai chu in buk chak waw thing tuluang tluk sung na lam chopana Lianvunga tuithal na sira sapuin lalbel hnu chona kora chuan lalbel thisen chu korte a chuan lalbela thisen chu korte a chuan thingduap zunga chuan athi a khon ui tamai apia buar thau tlute chu aron tho sung mai boka sapuya nai hle ani ti asiat thibeng donglo turin an bokwa ka beng chikarin anin beng kanga zuwa thom takgel po hemini chuan thom lian takani hial rengani Lianvunga chuan thoma riat chuan beng han chingun dewa an omna thlanga tulpik bun chu alo eng hoi mai an vakal nainak chuan lalbela chu rong hlom tura barpo amlovin sakai chuan alo ei zo thel to maya Lianvunga chuan chek klok pa in
lalbela ban bung le taksa bung dang lo dar noi mai chu puanin a phun khoma ril ri tak chungin ria buk lam an panta na kholam pana huan rela an sare phur chunga lalbela taksa bung tlem an phur chuan Lianvunga lunga ti se em mai lalbela nu romani thatiak le chur zet bula lalbela thi thu thlen chu thi seinan se ani thui tak an kal nu chuan nizan lama mumang bok kha a hre chuak le a adul dema wangwat seitel puak war to chu ngai mo du hek lo luang raman thlen chuan ni hniam to hle a an phur ngatin an chol zoka thanma nga chuan tui tu korami tui azathala aron kirlam chuan lalbela thla in thingkung hnuai atang lo thli reng Lianvunga chu shila Lianvunga oil rutuk chu aner saka lalbelan thla nei ni ngai chuan ka benge yang damlai thla chu kalotong venul to a oi har ka tle mai atideu maka una mel hai nei to sahoi tlak un lai ani venen zan khothima ramchin chien lo ar khothim daingot ai chuan ti im longrama chuan ri an rel ta chul tham tlabal zet to hi an mu fu lau mai ta chuan phur ngatin meite chemin sarep an thuk thola an eya chuti an thudun lai chuan tham hnuai ai ot moi to takin tiang khom chu rap tu nei ang hring hian ari le riap maya thanmanga hlau chu atang hru to mai Lianvunga ero chu chete ma adang lam lovin meinhung pok chung chuan sarep chu thialin atep chap boka thanmangan thlam dat akewa thlam kalkhang kara lalbela thla in aron chhobi amu meu chuan akha achia akhur zoi chungin alolet le a Lianvunga chuan thanmanga chu doma egeni I hlau deuh ni ibula kom rengalom inti pachang bok te khai atia thanfim bol trom chu a ipui chuan ruk sak bol mola aron hole ta thuaya thanmanga chuan a thilmu a soilai chuan thlam hnuai chuan thori sung thom hi an hria Lianvunga meu po hemi zan zati chuan a multhi tho sang hial ni meyan vur sawa asilai zelung tongkoloina not riam sawa akwate hol fai roka thanmanga chu thlam chuata amuta thlam chuara ada mauro chu tlo sapin me dep kaya thlam hnuai chuan azukun niama athim mupa amei cher chuan thlam hnuai azuk en chuan lalbela thaina lo en renga mu chuan amul theding sunga thawa hial amanani lalbel ti in an out thota atham ralruala thlifim ron tle seng chuan atimbur a sembol arboka ngoi rekin thlama kaile taria zakhama se tu sakai sual an ka hliam kol zet le ral laka an hoi senve nen hemitum zet hi chuan khosikina tham rengani chumi zan chuan Lianvunga thlam bang hengin athutung zan kho a thanmanga po a om chin chung lam me eng lam hoya khowar hun an saku sel nga taklok mai hui chukli aron tle a thlam chunga thil thek te chu aron chem ri theta ar khongin phung le ram huai te anot triawa khomol kai kong le tit se takmial po andam song thin anti angin chakmol ramar pakhwang thlia chuan an hlamate atibawa thanmanga po nara hli phoi ang hoin ain ria an thuran siama thlama tanga an chuk chuan thlam hnuaileya sakai mul lo tur mayan mu chuan 02 an nei ni ti an hre thuaya silai po atul huna me po pe sain an siam boka luangram an kalsan le wanga fere san hun oma khodai an lut ta shama luangram atanga Sebawh kho inkar kong tlonin sapui thom nge thamang thom ti hriat san theilo khopa na sain an hnung le an sira te chuan aron vel thu thina Sebawh khodaya chuan thom chu are veta a khochung an luta lalbela te in an panding chata lalbela thi dan rap thlak tak chuan
Sebawh khua chu angor nging ne le mi puite chuan lalbela chu Pasaltha sun takin an suna Sebawh khua po ngui roi mai lalbela nu piro mani chuan afapa chu suna sa in a ui ngang mai atrabang lei theime lo chu ni e khongai thak takani fapamal asun boka me thai tar chak to lo ani bok ne piro mani chu lianvunga chunga in ngat lian tak mewa lianvunga po achunga that chu in angil dei hle sa chang ni lo an na ilo fashan po akep deuh chat reng mai ani tlai kha chu zanola papa rosiama chul hmuna khodeng tlangwal hovin sakai anron hual luta an liam to wangin akol to viau mai tulpik mun tran lo khotlat in lianvunga lo sul ho chu anwa pun taringot maya lianvunga chuan a han bel hnai deuh chuan aron rum khum char thina korkowa phurwa chu pumthum asatir zeta anzum sok soka ngoi zona lo chang torin atia razum ahum tirve ve boka akianga kol nam le silai keng adin tirve ve boka inti pal alau deu wangin midang pali chu nunglama lo insa seng torin asil boka tichuan asilai chengkawin ain lip sawa tulpik kara zulut chu athim deuh khup mai voile khata khaskai chuan aron zong ta thur mai lianvunga chu van lei siamin sakain angonga ase sakma in ramshuin sakai chu lo dala atal boilai chuan lianvungan rang takin azangro akat le saka sakai chet le ma in akenung pahnia manin khiang thingbul den nan chuan dimbak saklovin pathloi bu buak dup angin avotamai reilote azal ta der maya aron hnuk suak chu arin ai takin lo liana an ko then omten kara an ka liam an ka lum theilo an ron no hi alo nia sumruk zet chu ani ome lianvunga chu hoi senan ti in an ngai sangai mai Sebawh khotlengin an zon ho hiala atuka khodeng kholal le khonbol te lo lengin lom thu an ron soya lalzan huna chuan lianvung nang hi chu thang chhuak pa ni turin i hoi sen to ka Sebawh khodai ngul le phoni turin irin to ka ni atita chara kha jong kha tuntuma Sebawh khochanchin kanon update thei chu ni a milo subscribe sak theu turin ka som tak